kecil ngorok dan ngiler saat tidur, pasti karena ini nih. Jangan anggap sepele si kecil yang tidurnya ngorok dan ngiler ya bun. Karena tidur ngorok itu tanda ada masalah di pernapasan dan tenggorokannya. Bisa jadi itu karena batu amandel yang menumpuk hingga menutupi saluran pernafasannya. Batu amandel yang menempel di amandel ini buat tenggorokan jadi iritasi, nyeri, dan gatal. Karena batu amandel dianggap sebagai benda asing, jadi tubuh pun memberi respon dengan produksi air liur yang berlebih untuk coba membersihkannya. Makanya si kecil juga jadi ngiler dan ngorok pas tidur. Kalau si kecil alami ini, coba deh beli madu Flybe aja. Madu alami dengan campuran herbal pilihan ini bisa bantu redakan ngoroknya saat tidur. Selain itu, Flybe juga melapisi tenggorokan dan hempas bakteri di amandel. Pesan sekarang,